Umpan mas bro. Kuwi mau ning kono kliwir-kliwirane kuwi lho akeh. Apa? Nyangkut tok. Nggak ada. Mana? Ayo mujair. Buang deh. Wih. Aduh, jolonnya pada bolong. Lepet. Akeh ya. Lho, mantep Pak aku gini. Wih, api-api no. Alah, kegedean jolo. Itu dua. Ah. Tuh. Aduh. Alah. Hilang kegedean jolone. Alah, hilang kabeh. Apa yang ngurusi kuwi ya? Alah, hilang maning. Itu tawes besar, terlalu besar mas bro. Lagi sih deh. Jihi. Wes angel berarti. Nah, itu banyak sekali. Siapa bilang tidak ada yang mencolot? Muhammad. Enggak, langsung no dibawa ke atas. Kalah ucul kabeh. Kalah. Digone mbulur. Alah sing cilik arep ucul.
besar sekali. Itu berburu. Kakap besar sekali. Sahabat Negul. Sip. Udang apa tawes wi? Lah, kintir tekan kono. Kayaknya tajurannya dapat Mas Bro ini. Dapat Mas Bro, lumayan. Gak besar lah. Mantap. Kita pasang lagi Mas Bro.